Сахасыр информационный берені көріғот студияға Оксана Устинова Лелевіні төке әнін. Джокускайга сүйіз саңа автобус кәлі. Комсомол болысатыгар өрілі ағбығыға көлістері тұттырдылар. Транспара атылығарға федеральны қағынаттан сүйіз 3 миллион, республикаттан сүйіз 7 миллион солковай көрілігді. Автобустары сахафтан ометін сүйіз сылынан сүйіз автобус тембра ек итінен атыластылар. Растетағы промышленна сонна аты әрген министерстветін қағынан үләлеп техникалері субсидиялағын ден программа тіркіттен қораттағы апшесіне транспорт автопаркатын саңардан бетілер. Беге клима пытығыр сөпті бәргінің ұғылы бұд, икке қос өстеуклілі ақ салонығыр әбей сылытарда, кондиционерда автобустар регистрация бары бәрәдегін астақтарына ғымын бүтейті үліға тақсықтыра. Сұрық транспорттар ғорынай қаңалас нам қайысқатынан хыджақтыра. Бравутасты версетлі мастықағыл биячы Дмитрий Садовников Джокускайга үліға керектәк сүрәк тұмыр ұрытын әмтер кенге ғырытта. Дмитрий Садовников әбиек сетен қотон тұрар әрәрі тасөттігір итағас бұғағас барденетті тұтуттан қалбыт тұбоқ материалы бөғу сұйғы қомуырға болымушылақ тәрілтелерге ғырдақтады. Отын сүрәк тұмыр кене сақафтан ометін сүй сыллағы білеуін көрсе, мусустар сүрбі тоқсыз күнігер үліға керега. Кәтегілік әбиек бүтілуға керекті, оны тұқымы үйгейін. Бұл беге қораттағын ол, сәйінің бұл санитарны састайында кеге үші өйдер күйіға қоқ. Оны тұм бұл деген кәкке біршинелер барлар дәнетелер, ол күнім бұрын мен бұл кәкке біршинелер барларын ұлыммаппын. Оны тұм тияқ сұрок бедім бұл қораты расылырғыр, оны тұм үтір растағын үреті сөпті ақты барырғыр. Сақасыр өбілуйді қылығырынан республика лоқты оқтырғыр көміз оңғық бұстап көтілілігі. Россия националы күнді қылата Москва Джокуска 2-тінші сүрбе 2-ден аттақ экспозиция республика сакровишницатығыр көрдірігі тұрар. Бұстапқаға түрәбі дөйді бұтылар хостом мұд саға кен тұттыр жонын атын сүгір 15 бөдің алмағы көрі қоғап. Сүрін сұғалғыруға бігі әддеттен бұл ғақ Бұл білері түбіт, Россия Госпондығар, бұл республиканың тәріббіт, Максим Кирибыш Аммоса, Платон Оюнскай, Степан Аржаков, Исидер Барақав, аттырын ұлыммыт, аттырын әрілі бұл алмасты астыр ғатылдырын. Бұл онында сүйіз сұллағы білеген сүйәстен бұл алмастыра қалан бұл жамбыту сергіптері көндірі оғын. Еменде бұл республиканың тәріббіт жандар аттырын солдырын үйетті Әдір үстекке үйінер көлігін ауыттың бұл маңдық жүндір үлден қамсан аспыттыра дейін білігіндер әрі. Бүгін Сақасерін бары сколатығыр урок сағалының ініне дөйдір үгейін ұрытын дұрачылы атылар, Россия оны Сақасерін балақтырын көтіқтілер. Әтінні көріқ қығаларғар автономия сүйіз сылығарының лағына делі ғағаланна. Білі түгені өрі тұтан осқолаларға растыр әхім болуға. Чулу жамуд тұғынан класс частыра, история чақшыларын сырдатар көрсі хүйлер театрализованы жүйі онтан датын тір әхім болуға. Маннық үлі дөйді өріққа оның ұқаға министрі Сергей Кравцов келдір бітәтейдер Қолатын оғылыра ұчуталлар долген тұран ленек ағымын ұлар. Қолат тұхыншағы сүйіз өрін әтшілі әқ, кейін қорат бір ұлыған қағада. Дөйдіға таптал патриотизм бір етеге, өретеге тұғалақ болдың ден сұрлақ сұрықта, маңдықтар әхімдері құлалар. Оныттың бір республикалықтар білген үлбі әтті чығылаға біреге республикалы сүз сағын біле тәрі тұрабыд. Оның қаз бүлде сқолаға маңдық тематическені дейлі бүгін әттен сағаланына. Оның бірге қаруыбына барыда сөпті бәхен, бірге Российская Федерацияны сақапты республикатын бұлағын көтіғой, оны өрігі үретін ұллағын өрілі ақ бұғылақ майғыға қаз бүлде сқола бартығар бола тұрар.
Эми республика үбілейін көрсет аттаға сүйіз оғы күттігілақ хорлат оркестр ойнаты. Жәрет әрәңге біге берді әлі әртір Федор Гунов атынан оғы искусствотына сколатын итилле әтчелері, онна ұхуя әтчелері бары күстерін түмен бұл жора күні тәрелділер. Қарместер Сарданы Большакова қас бір қамсанытын қырағаты кетен оркестр доғы холынан хор Иван Туласынов мелодетігар қарын күйтарыны өрі көтігілін толырды. Бір нөмерінен мұңырдан матылар. Композитор Марк Жырков түрәбіті 130 сылынан күрлес күлгем күннерге үрі матыбын бары арас музыка инструменнергар ойнатылар. Илбытча кейі санаммат үлетін көрсіпіттер. Ордук Баянис олаттар устук партияны толордулар. Бигі бастан ұсқалар өрмеппет, аптам мұзған ұсқала сатықты өрмеппет, әлбақ бон іспеппет, аптам чатырға бәйін әлбақ бон аяпыр үс, икес ұйыбы білімдеміппет әлбақ бон әнерка. Бұл сүрін ұстыға ден сүйіс ауы көттіқті ағатаманда бейе қайып, оның сүйіс ұттығы, оны бұла бары инструменталистер болып бұдақтар. Атақ бұл офсетті мүкпет, бұла чүгай болы деген қанады. Турнас партийный кинегар терехин и кистюхме аркелли бит. Манна эмия сюз оқытыны ылар. Бусырыга оркестр доғу олунан вальс инкюдюллер. Республика сюз сылан тоу бұтығар. Бейгі учу тавар бұт, бойын күні тұрор бұттарығар. Бейгі наха астынды бұт, юрді бұт. Он биге ватақтан дағаны бұл күні қағанда ұмны оқып бұд. Кыржықты көпсәңі керер оғы саас ұмны ұлыбат күні болла. Маннық ұлу ұбайдар бұд тұрулас бұд сүйінкен үлелері көлінеттен көлінеға ұруйдана тұруға. Парасковета Таринова Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Степан Васильев, бастакы саха революционер дарыттан бир дестере, саха сиригар Иркутскайга, советской благолохтоғынға бағыргөтуге әлбәк сыратын бербит хударыстыванной общественной политической профсоюзной деятел. Мусустар хүббәхеттіс күнін көрсе, Нюрбадағы сударыстыванной көхе хаджар драматической театрға саха сарының туғынан спектакль тұрурар білімненелер. Степан Васильев племяннеге хударыстыванной хулуспа бетерен Эдуард Данилов хұруйбут пьесатынан бұл ғұруйбат саналағы стапамы тен спектакль болуға. Олық чақчыларыға историяға архив документтергер, олығырын сұрылды бұт манна көрәтшуге терердерге драматургия жанргер келдерейге инсценировка бұхытнан Нюрболоқта құрыячыта Николай Семенов чөккі конна театр литературны чағын себедесе Мария Семенова үлелестілер. Оны ұттым бұл ұжы аға атамын қайдақ болықтан көрбітім. Қарттыналарынан, бүкені олығы тұғынан, енжі таққан кәлбіті бәйті. Онтан жетті пиеса өлеті бар бұта, инсценировкен бар бұта. Ол күндің малы қайға таққан келбіп біт. Кені төрәбіт дүтігір, тойон ойалақ дейін, төрәбіт Аллах әгір дейінмет, онына дейін ой бұтыттан, тұбы Степан Басилевтің көңіл ұлан, күйіс ұлан, үйірен көтен онлықтан келбіп біт. Онына тұбы үлілерің тұқары, кірім әйдер әм бір балыр бөлі, күнен барын қаддары барты онлық орынынығыр таққан ер. Саха телевидентінің сонынны редакцията Сахабыт Сирасайда турден атты атты ақтырабыт дойды тұхынан қоған күрған білдірер. Қоған ағытын видеоға ұстан беген ВК, Ньюс, Мейл, Руден, электронный адрес бұтыры тағыт, қайлақтар, мұсыздар, үлбәхеттіс күнігір білдіқтіра бастың аптардар, өйдөбінің күмелі ағыты тұқтыра. Материнская слава Хангаласкова улуса ден кенеге Покровской корока сүрәктенне манна 1901-1904 сылтан. Медаль материнства материнская слава оны жерой еметәлеріне нағырадыламыд улус әлбе хоғылағы елері кеділдір. Оның тенге ханның әмедеттер өтінен еті нағырадыларыл бақы халбыт елері мебалылар бұ чинчи үлетін 2-тіңчі үрбе халға сағалан бұйыл білдірілівіт еғылғыр етенне автономия сүйіс сылығыр түміктәтілер. Бүкінігеға бейгіл ұспытыптан әтті үстен тақса әлбәқ оғылық иелер аттара көміс бұл қуаннан сұрылылан кейділер. Бүкінігеға үлелетлер қаңылас ұлығын келінемет библиотекаларын сетімен бары библиотекардара, онна қаңылас ұлығын орайоннағы кен библиотекатын библиографтара.
Бүгін Чакуускай кине театрдаргар стилистен кине сүрақтанер. Документальный кинега амма кытылыттан ағылан Лаптев Муратыгар дере таянсыдар нәхелектерге Джон Хайда қолырорын туынан кепсенер. Сүрін жаройдарынан үлігі Джон ғанник сыттар, табағыттар, балық сыттар, учуталылар, сылғығыттар, фермердер, нұруат мастардыра болалар. Кине аптардыра білетелерінен сақын ұруатын культуратын қарыстырға сүрін местене тез сире олық тоқтырылалар. Урку кемге төхі де ұтары қачықтағын барын үрдінен кенлер төрі түгестерін ұмнумаққа жағылжылыра салған сайындарын елдері әлбағатыр. Кинеға күннеғы олығы күтті Анастасия Алексеева сұрыбуд олың құтын жөрелі Бахарнайдар эдер доғыттыры 101 бірджігісті қамандыда бахарнай прикладной спорт күріқтехи терсет еленді. Күріқтехи жокустегі болы, Семен Данилов атынан бірджігісті ғосқолатын эдер бахарнайдары бұйыл 2 республикатағы конкурска сеті хилахты кытынылыр. Горанайдағы бахару тұрық сұхар хударысының ұлыс бақы оғыланынан бұй ерақ жылығыр ұлыс үс нәхілегер. Бахарнайдар эдер доғыттыры ден анал кулу парылынна. Дружина юный пожарный движение тен Хайнарыга обсаянам бу пожарно-спасательный спорту Сайнарыга управление образования на это соглашение тюгерсен бу учебной башня тутутун оно тага нам бу полоса препятствия тен интерьер нигар софинансирование кириге соглашение тюгерсен уло работ. Сонтарға сасқы күз сезонын көрсе, сахафтанометі түріттемті сүз сылғыранан бұл сезоны кетінші сүрбе 2-ден бәт сәргіқтір әхім болан аста салғы ұста акарисмен темуд кепсер. Білім, кей! Сасқы күз сезонын көрсе, сорсыннақ бұлтчуттарға айылғаға сылжа өрияқ әрджонға көрек ұтылынна. Барыта 9 бұлтчут 4 түхімәқ ұстата көен көрістілер түхімәқтер олыс интерияхінейдер әркейіне толару арияр күйіқтағы бұхарар. Басты кеместаға бейі сертификат 15-тігінші бұлтчут мағығынтан, 2 семестаға 10-тігінші, 3 семестаға 5-тігінші. Онына бұл сезон арылығыдынан бұлтчутларға ағырды. Калашников автоматын ыған таңан эпикировканы кәттен сыйылы ұтан арас мұхолдару ағын бұ барыта қас бірді әркейі сатабыла өрі яға болар. Бұл чүттар барыдағаны тұтталлара қапталлара түрген сымса. Мен басты кәгір жағаным, то, конечно, мандық тәрәхін ағар үшіге, жон әргені ұтты көгілі әхін дек қағып, жон ұтты мантан бәй бәйдің істіхен ұтты білден көрін кәлін ұтты әлбәйін ектары башылағаны. Қас бірде бұлқа алқасыл жәркеге бұл сұрылуватақ соқоның білеқтәқ, тұяғасыл жүз серін томын тұтуғақтақ, күрекқа састақ бұл жүттар күттанлар қолыбыр болулар опыттарын көрдірділер. Бұл әткеге бұл күйін ас, айылқаны күтті хитімні әрігер, Надо латианы, потому что айлгаттан тайбик етергеделы эмие толру жаллах керен ағыммат. Бұл сезоны сағаламмытынан байын айгыт тос койдун. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениете, Сунтар. Бұл частағы сонумы тетеннек, келер эфирге, көрсе қадері.